Komið þið sæl og velkomin í þáttinn Þeirra Ísland. Í síðasta þætti hittum við nokkra erlenda stúdenta sem eru við nám í Háskóla Íslands. Sumir þessara nemenda eiga kannski eftir að setja sér að og eða hér ævi sinni, en svo aðrir hafa gert á undan þeim. Í þessum þætti ætlum við þess vegna að tala við útlendinga sem ákváðu að setja sér að eftir að hafa stundað hér nám. Sumir þeirra starfa sem þýðendur. Aðrir hafa stofnað veitingahús og en aðrir eru jafnvel orðnir íslenskukennarar í háskólanum. Við hittum fyrst Luciano frá Brasilíu. Hann lærði íslensku hér fyrir meira en 10 árum og nú starfa við þýðingar. En áður en við spjöllum við hann skulum við skoða nokkrar aðlögunarreglur. Samlögun við íslenskt samfélag á sér stað í nokkrum skrefum. Til þess að sýna Íslendingum strax að þú sért einn af þeim, verður þú að byrja á því auðvelda. Númer 1. Ef þú skilur ekki það sem sagt er við þig, bentu þá þeim sem talar á það, með kurteislegum og formlegum hætti. Ha! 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 Númer 2. Segðu já oft þegar fólk talar við þig. Það var alltaf langað að eiga svoleiðis. Já. Það var alveg sem ég var krakkir. Já. Aldrei var það að því. En kannski bara núna, þegar allir því, maður verður að fylgja trendinu. Já. Og þegar þú ert einn. Já. Númer 3. Notaðu jæja. Jæja! Númer 4. Til þess að lýsa alheiminum í kringum þig, þarftu bara 5 lýsingarorð. Skemmtilegt, spennandi, gaman, glæsilegt, geggjað. Annað er óþarfi. Númer 5. Til að lýsa sjálfum þér, þarftu bara 1 töfraorð. Hress. Annað er óþarfi. Að lokum útlendingar sem vilja aðlagast íslensku samfélagi gera eftirfarandi. Þeir sækja menningarviðburði. Þeir eru hættir að nota sturtuna heima, að því að þeir vilja frekar fara daglega í næstu sundlaug, til að nöldra yfir pólitík og til að útskýra hvernig þeir eru skyldir einhverjum sem þeir voru að hitta í fyrsta sinn. Þeir hlusta á Rás 1 og barnabörn. Þeir fara að ganga meira í sundölum en þeir átta sig á. Ég fer ekki í sundölum í bónus. Ég fer stundum að þræta pólitíkina í sundlaug, en mér finnst það betra að gera það í vinnunni. Það er skemmtilegri. Það eina sem fékk mig til að koma hingað til að byrja með var tungumálið og fornbókmyndir, og svo kom í ljós að það eru líka frábærar nútíma bókmyndir og ég fór fljótlega að þýða úr íslensku, nútíma bækur yfir á portúgalsku. Ég lærði íslensku við Háskóla Íslands sem annan mál frá 2002 til 2005. Síðan fór ég að læra sænsku í Stokkólmi árið 2012 og 2014 var ég í sumarnámskeið í færeysku og færingar eru þeir horfa mikið upp til Íslendinga. Þeir eru svona mjög vingjarnlegir. Þetta er bara, þegar maður segist vera frá Íslandi þá er eins og maður sé svona stóri bróðir eða eitthvað svona. Ég hef alast betur á Íslandi vegna þess að það eiga Brasilíumenn og Íslendingar svona sameiginlega að vera svona frekar afslappaðir, ekki fylgja
reglunum og handbókinni alveg og þetta reddast andi á við Brasilíu líka. Stundvísi til dæmis svolítið að tvælast fyrir manni í Svíþjóð, þetta mun strangari þar. Það sem kom mér mest á óvart til að byrja með var hvað var fámennt út á götum. Ég bjó þá í miðborg og fara að labba niður í háskóla og maður rakst ekki á enga. Í Brasilíu þá alltaf fólk út á götu, bara óháð hvaða tíma dagsins En hér, þetta var eins og að bara ganga svona draugabæ á sínum tíma. Fannst mér þá, Íslendingar miklu opnari heldur en maður gerir sér grein fyrir. Og það held ég að maður nenni að læra tungumáli skiptir miklu máli, gagnvart þeim. Þú getur bjargað þér með ensku eða pólsku þess vegna á Íslandi. En fólk mun aldrei líta á þig sem þátttakanda í samfélagið fyrr en þú getur fylgst með umræðu, að þú getur hlegið með bröndurum á íslensku. Þetta bara grundvallaratriði og það ekki hægt að ofmeta mikilvægi þess að ef maður kýs á annað borð að búa hér til frambúðar, íslenskan lykilatriði. Þetta aðlögunaratriði nummer 1 og 2 og 3. Fólk flytur milli landa með mismunandi áherslum og mismunandi markmiðum. Það fólk sem eins og núna, það uppgangur í efnahag Ísland, þá margir sem flytja hingað tímabundið að fylgja eftir atvinnu og fara þangað sem tækifærin á vinnumarkaðinum. Við getum ekki gert neina kröfur til þess fólks að það aðlaði sig á íslensku samfélagi. Efnahagur fer niður aftur og þetta fólk fer annað, svo það borgar sig ekki fyrir það að læra tungumáli og aðlaga sig. En einhverjir munu setjast að hér og munu aðlagast eins og fólk hefur verið aðlagast hér síðan að Ingólfur Arnarsson kom hingað fyrst, Norðmaðurinn. Hvað gengur ekki á Íslandi? Þetta ríkt land fullt af náttúruauðlindum en það misskipting að aukast. Verandi komandi frá landi þar sem misskipting mest á Vesturlöndum, finnst mér að þetta hefur aukist og við verðum að segja stopp og fara aftur tilbaka þangað til þess tíma þar sem skipting á auðlindum var meiri á Íslandi. Og svo líka kynbundið ofbeldi. Þetta ennþá mjög áberandi á Íslandi. Vegna þess meðal annars refsing við svona heimilisofbeldi og kynbundið ofbeldi mjög væg, ofvæg. Það sem mér finnst kannski mest krefjandi á Íslandi og erfiðast þannig séð að vera neitandi á Íslandi. Vonandi á einhverju tímapunkti semjum við inngöngu í Evrópusambandinu og getum við þá flutt inn alls konar vörur sem núna ofsalega dýrar. Ég held að þetta land þar sem ég á heima. Ef ég fer frá Íslandi verður það bara tímabundið. Ég mun alltaf eiga heima hér og eiga rætur nokkur veginn að rekja til Íslands. Svo ég ekkert að fara. Framtíðarplön eins og stendur að búa hér, gefa út fleiri bækur, þýða fleiri bækur, kaupa stærri íbúð, stofna fjölskyldu og fá mér bílpróf. Næst fór ég til Chen frá Kína. Hann alveg nýbúinn að opna veitingastað í miðbæ Reykjavíkur. I came to Iceland 2008. I was studying in Hawaii, like house graduates, for
a long time, like 5 years. And then I decided to travel in Japan and work in Japan for 1.5 years. I was mainly working in a ramen shop there. Then I decided to come back to Iceland because we don't have like proper ramen place here. And the Reykjavik Grapevine says we're one of the most authentic ramen shop in Iceland, so we're super happy about it. I grew up in Chinese culture, so I brought up in Chinese way. But since I came to Iceland for almost like 11 years, I get used to the Icelandic culture. Iceland is actually, I think it's like my second hometown because my grandparents was here. My grandparents used to work here in the 70s and 80s. They were gymnastic coach. And my uncles, my parents, they both were here. Even though I still consider myself a Chinese, but I'm really comfortable to live in Iceland. And in the past 10 years, I noticed that foreigners, they were not from Iceland. They actually built Iceland, built Reykjavik because all the new housings are built by foreigners, and also like the foreigners are getting more involved with the societies. Okay. Thank you very much. Nice to meet you. Cheers. Bye. Mladen frá Serbíu vinnur í Landakotsskóla. Hann kom fyrst til Íslands til að vera í íslensku námi. Lost weight in a way. No, I didn't. I turned vegan, so I'm like super healthy now. What do you like the most about your profession? About my profession, or about my profession? My main occupation here in Iceland is being a support teacher in private school here. So I work a lot with kids, with difficult kids, and with teachers. I think I'm very lucky that I work with both Icelandic and international kids in school. So I get to see the differences between these two departments. Internationals moved here, like some of them don't speak English that well, so it's interesting to see how they interact with Icelanders and how they integrate in the culture. They're a bit like more, not like all over the place, but more active. They come from, for example, America, Portugal, Spain. Some of them come from Denmark. So they're a bit more like lively in the behavior way, while Icelanders are very chilled and like easygoing, I would say. I think Icelanders have a stereotype for all Slavic people. So there's a lot of Polish people here. I don't really know what they think about them, but like when I say that I'm from Serbia, I think they put me in the same group. Sometimes they think that we're like homophobic or that we're not open for like some constructive conversations, which is of course not true. But yeah, but the biggest one would be like putting us all, like Russians, Polish people, people from Czech Republic, and like the whole Balkan, like Bosnian people, Montenegrin people, like all in the same category. So we are similar, but like we're also different. And we are open for everything. When it comes to people from Serbia that live here in Iceland, there's a very big group that just works and stay in like a Serbian circle, which I don't think is necessary, because they should give chance to other people here, because Iceland is very blended with cultures. That's what I've seen, like families just meeting with Serbian people and like only having people from Slavic countries as friends, but I don't think that's really good for them, because if you live in Iceland, you should have the circle that involves like Nordic people, Icelandic people, people from UK, people from America, because that's the beauty of living here in Iceland, having a really big circle of and like diversity with friends.
So one thing when it comes to Iceland and Serbia is that Icelanders always have like this, I would say, like a plan when they meet you. Like if you want to meet with them, they just open a book and they're like, okay, like let's meet this Saturday. But in Serbia, for example, for me, like my friend will call me, oh, are you home? Let's go for a coffee, and then we go for a coffee. Or they just come to your door, are you home? Like, do you have 5 minutes just to talk? Which is not happening here in Iceland, but it's not like a bad thing. But I think it's a different, it's a big difference from Serbia, for example. In the last year, I started talking Icelandic more. So every time I go in the shop, even when I'm buying groceries. So I have received few times that they know that I'm not Icelandic and they switch to English, but I like go back to Icelandic. But I think it's nice that they don't laugh when you make mistakes. They help you out, and it's really important aspect of learning a language. So my next step in Iceland is maybe investing in some place like housing, and maybe getting a car. It's so tiring here in the winter, waiting for a bus, or if the bus doesn't show up. So those are the bigger steps for me. And also with my career, like going higher in like being a teacher or being a principal in some school and stuff like that. My day starts usually with like 1 hour when I have like time for myself before I start the day, just to make a plan. What are my goals for the day? What are my goals for the week? So I just take that time to prepare myself and then wait for the bus. After that, my weekly days in school are very different. Sometimes I start at the gym, sometimes I start in the school. Usually after work, I just go home and just relax for a few hours, and then I do my other job, which is like marketing for one organization. Then I call my family. I have to call my family once a day because my mom will freak out. Šta radiš? Evo ovdje baš lepo vreme. Da. Dobro. I sometimes study. On Sunday usually we cook with some of my friends, and I don't party a lot, so like maybe once a month I go for a beer or for some stronger alcohol. Cheers. Cheers. Ooh. Govore grobovi ratnika I slavnog vremena. Það oft sagt þannig, sko, hafið þið aldrei heyrt þetta? Til dæmis vera í sókn og vera á undanhaldi. Hafið þið heyrt þetta hér? Þetta típist, sko, það notað í málvísindum þannig. Sá sem hefur stundat nám í íslensku sem erlendu máli í háskóla kemst óhjákvæmilega í kynni við íslenska málfræði. Marc frá Danmörku og Mirko frá Ítalju voru á sínum tíma báðir nemendur á námsbrautinni íslenska sem annað mál. En nú eru þeir báðir orðnir kennarar á þessari sömu námsbraut. Mér langaði eiginlega ekki alltaf að verða kennari í framtíðinni. Ég hataði að tala fyrir framan fólk og langaði að bara vera í bókunum og eitthvað svoleiðis. En svo sótti ég starf hérna þegar ég var í námi og svo varð ég allt í einu kennari. Mér langaði alltaf að verða kennari. Sko, áður en ég kom til Íslands þá var ég nú þegar með þá hugmynd að læra íslensku fyrst í bíónáminu og svo byrja að kenna. Þetta er það sem mér langaði að gera bara mest. Það sem mér finnst oft mjög skemmtilegt þegar ég kenni nemendunum mínum, það er það að vera einhvers konar menningarlykill milli íslensks samfélags og mín, eða milli þeirra líka. Þá er ég einhvers staðar í miðjunni og það að ég er líka einhvern veginn, eða jú, ég er útlendingur en hefur verið hérna í mörg ár núna. Það finnst mér mjög skemmtilegt að vera
vera þessi tengsl milli þeirra og Íslands og geta gert það. Og ég stoltur af því. Ég segi ekki ofta að ég mjög stoltur af því já, en ég myndi segja það. Í fyrra, þegar ég kenndi saumanámskeiði hérna með vinkonu minni og samstarfskonu, Önu, datt okkur í hug að fara í þjóðbúninga á 17. júní. Og ég veit ekki hvernig að hugmyndin kom. Ég hef alltaf saknað þess að vera í þjóðbúningi í Danmörku því að við eigum ekki svoleiðis hefð í Danmörku. Þess vegna datt okkur í huga að gera það hérna því að við erum bæði útlendingar og þess vegna fannst okkur skemmtilegt að gera þetta til þess að einhvern veginn vera íslensk á annan hátt. Af því að 17. júní er líka sérstakur dagur fyrir mér sem Dana. Af hverju er þessi dagur eiginlega til? Það er að því að Ísland fékkst sjálfstæði frá Danmörku og þess vegna hugsaði svolítið hvar er ég eiginlega á þessum degi því að ég er Dani en samt er ég eitthvað íslenskur líka. Og það var eitthvað svo vinsælt hjá fólkinu þegar við vorum í þessum búningum á 17. júní og allir heilsuðu upp á okkur og það var mjög skemmtilegt og tilfinningin var mjög sérstök. Ég myndi segja að ég sakna ekki rosalega mikið matarmenningarinnar frá Sikiley vegna þess að ég elda sjálfur. Þegar það snýst að elda eitthvað eða baka eitthvað sem er Sikileyst þá get ég alveg gert það sjálfur þannig að bara ekkert mál það. Mér finnst sérstaklega gaman að baka, myndi ég segja. Og þegar það snýst kökur, smákökur eða eitthvað svoleiðis þá er ég alveg til í það. Til dæmis, það vill svo til að ég sé líka búinn að baka eitthvað í dag handa nemendunum. Þetta eru kallað möndlukökur og þetta er eitthvað sem ég gerði handa nemendunum mínum. Námskeiðin alveg búin. Þannig að ég vildi fagna eitthvað með þeim. Á þeim árum sem ég hef átt heima hérna á Íslandi þá hef ég oft tekið eftir því hvernig fólk býr í bílum sínum. Að fólk tekur eiginlega stofuna með sér út í bíl, það fer ekki í yfirfatnað, það er bara, þú veist að það fer út í ísbúð og þú ferð í bíó á bílnum þínum og er bara í innifötunum og það er rosalega heitt í bílnum. Og ég hef oft verið í stórri úlpu, mjög þykkri úlpu, af því að það er vetur, það er hríð úti. En það er bara svo heitt í íslenskum bílum og fólk er bara þar og borðar ísinn sinn fyrir framan ísbúðina og rosalega mikið er þetta bílaland sem er bara alls ekki til í Danmörku. Þú keyrir frá A til B í Danmörku, þú keyrir ekki bara til þess að keyra. Það er sumt sem er mjög mismunandi milli Íslands og Danmerkur og það er til dæmis reglur. Reglur eru bara reglur í Danmörku og það er engin sveigjanleiki. Það er bara þannig. Ef þú ferð inn á skrifstofu og spurningar þá segir konan, af því að það er oft kona sem situr þarna á skrifstofu, kannski bara nei, det kan man ikke. Því miður, það er bara ekki hægt. Jafnvel þó að það væri kannski takki fyrir framann og svo segi ég kannski að þú ýtir á þennan takka þá væri hægt að leysa bara allt. Já, það væri hægt en ég bara get það ekki. Jafnvel þó að takkin sé hérna bara fyrir framann þig. En á Íslandi þá er hægt að hringja kannski bara tvisvar og svo gerist þetta einhvern veginn svona og þú fer einhvern veginn svona í kringum vandamáli og þá leysist þetta. Á Íslandi gerast hlutir mjög allt í einu, oft. Og það er kannski ekki eins mikið skipulagt, stundum ekki neitt, finnst mér. Og það átti ég að læra. Og í Danmörku er ég ekki sérstaklega skipulagður, en hérna er ég bara eins og þjóðvergi, eins og við myndum segja. Staðalímyndin er að ég vil bara einhvern veginn vita hvað ég er að fara að gera.
En á Íslandi kemur þetta bara smám saman og svo kemur í ljós einhvern og þetta reddast eins og margir þekkja. Og það fannst mér erfitt og stundum ennþá erfitt. Þetta reddast einhvers konar heimspeki sem til bæði, myndi ég segja, á Sikiley og á Íslandi. En það eitthvað öðruvísi vegna þess að Ísland heldur áfram bara með þetta reddast punktur. En Sikiley nokkurn veginn, jú þetta reddast en kannski út af því að ég redda þessu frekar en einhver annar gerir það fyrir mig vegna þess að það ekki sjálfgefið að það sé þannig. Þrátt fyrir að hafa búið á Íslandi í núna mörg ár og lært íslensku og verið í mörgum störfum, skrifað ritgerðir á íslensku og eiginlega gert allt sem ég get gert til þess að vera Íslendingur, þá kemur oft fyrir að fólk talar ensku við mig. Ég fer til dæmis út í búð og ég tala við starfsfólkið í hálfa mínútu og þá sér fólkið útlenskan staf, því að það sé í mínu nafni og byrjar allt í einu að tala ensku við mig, ávarpa mig á ensku. Do you want something more? Og þá held ég bara áfram að tala íslensku og fólkið talar ensku við mig og þá heldur bara samtalið fram á 2 tungumálum. Og það finnst mér spennandi og pirrandi og eiginlega bara áhugaverk hvernig að það getur gerst. Að ég vona að það muni breytast einhvern veginn því að það rosalega stórt vandamál fyrir nemendurna mína sem að reyna að tala íslensku en þá svarar fólk á ensku. Bæði það og líka bara það að það frekar nýtt ennþá að heyra íslensku með hreim. Við höfum kannski heyrt norðlensku frá Akureyri og það hefur verið stærsti munur sem þú hefur heyrt á íslensku og svo kemur allt í einu fólk frá öllum heimshornum og talar íslensku og það tekur tíma að venjast því og sem ég skil alveg. Þannig að það mun koma, pottþétt. Eitthvað sem gerist mjög oft þegar ég kynnist öðru fólki að þegar ég segist vera Sikilengur þá kemur strax þessi athugasemd þannig að þú ert mafíumaður, þú ert komin bara að ná yfir landið okkar. Nei, kannski ekki. Það var líka einhver sem hélt bara allt í einu að ég væri með hníf í vasanum vegna þess að ég var Sikilengur og þessi stelpa var búin að heyra að Sikilengar séu bara allir með hníf í vasanum og bara nei, gleymdu því Íslendingar eru búnir að horfa á bíómyndir, eins og Guðfaðirinn og svona, þannig að þeir tengja nokkurn veginn hugmyndina við, ég meina, Sikilengur þannig maður. En svona fyrirbæri í samfélaginu, líka í ítalska samfélaginu, eru til. En það þarf líka, að skilja að þetta bara, hluti af samfélaginu og oftast bara einhver minnihluta hóp að ræða. Þannig að það þarf að horfa á, að líta á svona sjónvarpsþætti eins og bara fyrirbæri sem hefur nokkurn veginn orðið til eða að minnsta kosti svipað því sem hefur orðið til og skilja að það líka meiri hluti sem hegðar sér ekki þannig. Það hafa verið rosalega miklar sveiflur eins og við vitum í hagkerfinu og allt þetta í peningamálum og núna eru bara kranar, byggingakranar út allt og allt gengur vel aftur en samt finnst okkur vera svona tilfinningu eins og var 2007. Allt gengur svo vel og hvað mun núna gerast. Þannig að ég ætla ekki að spá í því en það eru rosalega miklar stórar sveiflur sérstaklega í þessum peningamálum og það hefur áhrif á mann því að það gengur ekki vel þá stemningin bara ekki rosalega góð og síðan núna þegar gengur vel þá
fer fólk í ferðir og já, allt að gerast núna og það finnst mér erfitt líka af því að Ísland svo lítið og það á ekki að gerast mjög mikið til þess að allt hrynji einhvern veginn. Já. Ég hef ekki hugsað hingað til að koma tilbaka til Ítalíu því að ég meina síðan ég kom til landsins þá var ég með svona hugsun, ég komin til að vera því að já, ég meina Sikiley bara mjög fallegt og allavega, já, ég meina Sikiley líka landið mitt en líka Ísland orðið þannig, ég meina frá fyrsta degi. Eiginmaður minn, Sergej frá Úkraínu, sjálfur fyrrverandi nemandi í íslensku sem öðrumáli. Ég gat ekki stillt mig að spyrja hann líka hvernig Ísland hefði haft áhrif á líf hans. The Ukrainian and Icelandic universities are totally different universes. I remember coming at the first lecture at the University of Iceland and I would say aloud, "Hello everybody." And no one would react to me. And I would feel a little bit offended, a bit lost, awkward. And this pretty strong sense of alienation would follow me throughout maybe the first semester. And same would apply to teachers. I would be a bit more verbose than it's accepted in Iceland. And they would be more friendly towards me because in Ukraine we have probably a bigger distance between a teacher and a student with lots of respect towards the institution of professorship, but at the same time it's a lot more personal because the same teacher goes with you throughout all your years, like throughout the primary school or at the university. The same teacher would teach you for 4 years, so you establish very personal connection to the teacher. And this can play both ways, well and not very good. In Iceland, the links are quite informal between people, and at the same time, the communicative distance is much farther, if it makes any sense. If you ask about the Icelandic fashion, I wouldn't call it necessarily a passion, but except for maybe 101 area, Iceland is pretty much a casual country where sporty, relaxed clothing is the most popular and sometimes replicates the environment from provincial parts of the former USSR. But I wouldn't call the Icelandic style very elegant like it would be in Vienna, and we understand why. The climate is rather harsh, it's super windy, you cannot be top-notch all the time. Speaking about identity, I cannot place myself in a very specific corner on that range and say, I am 100% Ukrainian. All of us, more or less, are cultural products. So I say about myself, I'm a hybrid of the Ukrainian, maybe partially Russian, Icelandic, American and even Italian culture due to different reasons, including the matrimonial ones. We can take aspect of religion or sexual aspects, and I will never be able to tell you the truth. I spent an entire adulthood here, and there is literally no other home than Iceland for me now, or specifically Reykjavik 101, because here I grew up in the last 10 years of my life. Here I gained all my knowledge, strength, experience that I use in my daily life. And even though at times I remain that little boy, terribly ethnic boy who came from Ukraine to Iceland, but at the same time I feel an Icelander as well.
And I would probably compare myself to Aramis from the Three Musketeers, when I would say that when I'm in Ukraine, I feel like an Icelander, and when I'm in Iceland, I am a Ukrainian. There is a popular activity among foreigners to look for the defects in the Icelandic society. Surely there are some, but let's not compete in digging for the best defect you can find. All of us have those, and it's a natural thing. Instead, I think we should remind ourselves a very interesting question from Kennedy. Don't ask what Iceland can do for you, ask what you can do for Iceland. And the questions can be pretty simple. Do I vote in the municipal elections? Do I pay taxes? Do I work honestly? Do I participate in cultural, social events? Do I buy the Icelandic music? Do I read Icelandic books? Do I contribute to the local culture? And do I maybe run my own business? And I think when we ask these questions and create this two-way road, it becomes very beneficial both for Iceland and foreigners. We foreigners participate a lot in this society, increasingly. In the last 10 years, we participate more in rallies, in strikes, in signing really good collective agreements that are beneficial for everybody, not just foreigners. And we participate in all areas of work, from fisheries and hotel industry to symphonic orchestras, Eurovision, literary events, etc. So I think together we create a new Iceland, and we are becoming, all of us, new Icelanders. Vítaskuld eru margir útlendingar sem ekki komu hingað fyrst og fremst til að læra íslensku. Það á við fjölmarga sem ástin hefur dregið hingað, þá sem koma til að vinna eða eru landflótta. Við hittum nokkur þeirra ásamt fjölskyldum sínum í næsta þætti.